Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kumríksudung appíngém ngok Pallavi Mili Official channel sopé lékoda. Guys, siro ngolukké mane third anniversary dung émpila yam mane ajjo:ko mane ngolu cake ko langgela katpam naidung édém nolum guys dekhaiyé siro. Jihetu mane ngolu ukum dé kama supak, Jorhat sé dung. Ngo Jorhat sé kapil dun édém nolum next part video ro dekhaiyé. Namattaram sinupa ko boma pai kuru marang no ton pai bo. Ajon kídí dé gímílo baru nolum ajon kídí dém hin dekhaiyé gínam doka. So video dém sok gíngka arombo yebo guys. Ngoluk room dém kayebo. Finally guys, supak ajjo:ko mane style motakku bong ngo. Style mane okko style mana. Dumuro majo tupsar sutak, odokké lipstick ajjo logai sutak, cream ekdam logai tak. To guys, supak ngolukké oying bonai ladung, ngok husband dé, ngoluk mister bí hin lenmara bí. Ngolu room sé, ajjo:ko mane room sé ajjo tek mek kang, aji kam kang mane room sé ngolukké mane kitchen room oinup kama, so mane yore yukkura ngolukké kitchen room dung, taram mojeda reta, kare ngolu ming norang guys. Sé ngolukké oying bonai dubo. Okkom bonai lubite pai. Adin, aluguti, bilahi. Adin, aluguti, bilahi, odokké begitu oying ém nolum video, oying bonainam video ém bitkaibo, bí tasty ro bonai dorang pil bumung bonai modang ngo. Oino oying ém bonai bo mana, or, ki buli koi, adin oying mane okkai bam bule, gahori sahori repam bulo, édém bulum bonai modang bona. Guys, supak ngolu ajon kídí dé, ngok ajon dé mane gípí mara, ajon kídar dé, émpila yam bulum toyar dung. So, bulu gípí mule cake dém kaiyebo, cake dém mane ngoluk sé room malik dok aunty buluk koro. Fridge do bonai mule potak, so cake dém dekhaiyé, line doro, so nolu video sém katla ludeka. Supak ngolukké Randoni baideo ké, siro nok kam mana sudan. Aipé ma pura. Ngengge lukita ban. Aipé ma pura. Siro anniversary. Ngolukké 2 bosor ki kabon? 3 bosor. 3 bosor ko dula gípak kason guys, ngo kinsoi toma. Ngo mane supak sinei 3 bosor ko idang nam pima kintu mane bík logot do dula 3 bosor ko par kason édém kinsoi toma guys. Ngokké mane yamné gínam imara kintu 3 mang ko idago ngolukké yamné gínam, yamné langka gítam sunam, okkai ki buli koi ngolukké love anniversary émpak ngolu manidung siro mane karon ngo date mane 19 March mane sirok din sém ngo aipé special pé mérak mane specially pé ngo mane karon bím ngo orok din ko mane din pasot do ngo accept takana, din dém émpila yam ngo aipé mane, okkai roko masudak émpila yam, din do ngo mane anniversary aipé palon dak ngo mane mani guru bona rokong ké. So, batta pé mani namang nolum agot ké kudin dekhai la tomang guys. Oro tu yame bumbura nungai oro kudigo mane, aro min dekhuai nam okkai bidang katoma. Supak émpila yam su mane video kudin ngolu okkom okkai rakji. Mane aina aina okkai yam concept ém langang gela nolum dekhai komna chesta ya. So, Jorhat sém hin gígonam video ém dekhai biya nolum, appíngé nolum ngoluk video ém kabi lulang, mane ngoluk channel ém édém pé support lulang, subscribe bilang, like bilang, jodi nolum ngoluk video ém kapo ai merang mulo, ngolum merang mulo. So guys, so, ajon kídém gígum kotok, gígum mule. মোৰ লগৰ কেইজনী এতিয়া আহি পালে, so কেকটো কাটিব লাগিব। হাই এটা দি দে, তহঁতি। পাপৰ। কি খাইছে বে? ইহঁত কেইজনী লাজ কৰিছে, so মোকে চাই লওক আৰু। এতিয়া আমি কেক কাটিব লৈছো। হিন্দীটো বকিছো, কি কি বকিছো। এই, ইয়াত থাক। এই, ইমান ধুনীয়াকৈ উঠিছে। গান লগাই দিব এইটো। হেল্ল'। এই, আকৌ। অ, ভাল লাগিছে। মই কেমেৰামেন হ'ম জানা। ঐ, স্প্ৰেটো দে, মোক দে। স্প্ৰেটো দে, মোক দে। Happy anniversary. মই নাজানো। এইটো চাইডে দে, এইটো চাইডে। কি কাটিব ওলটাকে নেকি কাটিব? মই পৰিস্মিতা বাইদেউ, তাৰপিছত এইজনী আমাৰ শবনম বাইদেউ, কেনেকুৱা অৱস্থা হৈ গ'ল। এইজনী আমাৰ পাপৰি বাইদেউ, মই মৰমতে মাতো পাপৰ বুলি। So, কোনজনীক ভাল লাগিছে কমেণ্ট কৰি জনাব। So, এতিয়া আমি কি খাবলৈ লৈছোঁ, ভাত খাব লৈছোঁ। আপোনালোকে ভিডিঅ'টো, কি বুলি, আপোনালোকে ভিডিঅ'টো চাই থাকক, স্কিপ নকৰাকৈ। অলপো স্কিপ নকৰাকৈ চাই থাকিব। কেনেকৈ প'জ দিছোঁ দেখিছা? এতিয়া আমি খাব লৈছোঁ আৰু, হয় নাই? এতিয়া আমি খাব। ষ্টাইল হোৱা নাই। এতিয়া हम खाने के लिए सब बैठ गए। আমাৰ মিষ্টাৰ একদম ওপৰত বহি লৈছে। একদম ছোৱালী চাই পেলাই থৈ গৈছে।